Hais tias xwb laus los koj Thaum no yog ob tog niam txiv, ob tog niam txiv, tog niam txiv tog ntxhais hais rau niam txiv tog tub lawm. Lawv hais ntag ces yog muaj ces txawj ces hais tias lug txiv txiv kiag, cev lug txiv txiv kiag. Cov no, cov no ces Xav txog paj lug koj kug Lub ni koj yog ib cas, lub ni koj thiab li koj ne. Siab mas, muaj siab ntev. Yog ntuj kaj tag kis no ntov wb tsis yog tus cov hais wb ntab tus nyiaj tus kub, wb tsis nrog neb los neb los saib wb txoj me txuas ntxov muag neb ho nco qab ntsoov tias wb mus muab qab ntawm kev kaj ntug tag kis no, muaj dab tsi muaj kev sib hlub, nej mus tshaj xov rau wb ob tug, wb mam rov qab tuaj ntsib nej, nqe ib nqe ob na, qhov tag kis siab wb mam txoj kub, kev tso peb tau tua siab, siab tes ob tug tua. Hnub no kuv niam kuv txiv tom no, tag kis yog yij nrog yawm dab nrog kwv luag li ntawd, Nej, tsis tau ces muaj tsis ces me sib ntev. Ua nej phem li na, tab sis mas nej lais nyas li cas li cas rau wb ces wb tsuas ua txij ntawd, txij ntawd, qhov tshaj qhov wb tsis ua. Nej hais tias qhov no, no ces wb tsuas mloog rau tias li no, wb mloog tshaj mloog lus, lawv yuav hais cas los lawm. Ho siab mus no na, nyob lawv tsuas, yog nws hais lawm no ces tiag mas nws hais mas neb nyob quaj quaj thiab mas sib tsim nyog. Nws hais lawm ces wb tsis hais los. Wb txiv txiv kiag xwb, wb tsis hais, wb txiv txiv xwb. Tag kis thim cov nej puas nco txog wb no lawm. Tab sis mas tsam yog tsis yog wb lawm, wb ho pauj tsis tau tus xwb tus ntsig los, nej ho zam txim thiab na. Tseem yog peb lub zos thiab nej lub zos thiab los tsis yog wb lawm ne yom, wb yeej tsis tau, nej lub siab xav thiab tsis tau lub siab xav lawm. Nws leej nws tus los nej txhob tu siab ho yog wb tiag, wb tseem ho ua tshaj ua los tsis kawm na, wb kho txog ua los, nej txhob tu siab. Kab tsis peb tib phab luam xwb thiaj ces tshaj yam dab hauv coj tsis yog peb tib ces yam koj xwb yom. Tseem nug hais tias tus tus me nyuam, ub yog koj, peb plaub niag no, peb plaub ces zoo li ntawd xwb. Nws ces ub yog li ntawd no ces koj los hais tias mas, koj tias mas, kuv los mas, yog li ntawd ces koj nyob no tas tag, ces koj nyob no xwb na, ces wb ces tau khi rau ub rau no, no xwb ne. Wb los cov ces nyob tsis deb ne. Mas ntshai cov ua no ne, kuv ntshai cov niag cov niag ua li neb mas tsis tau txog na. Cov ib tsis nco qab lawm ne. Tshoob xeev khuam noj tshoob na, tus niam thiab tus txiv na, es lawv thov tuaj ua niam txiv no na, hais muaj zaj thiab lawv tseem hais kuv txiaj thiab na. Mus tuaj pom Hmoob xeev khuam noj tshoob ua nws yog thawj zaug na. Es lawv hais niam thiab txiv hais muaj zaj li no. Ob tug zaum sab pem yog niam txiv tog ntxhais, ob tug nres sab nrad yog niam txiv tog tub na. Nyob rau ob niag Hmoob tsis muaj txhua tus mas muaj tib tug tab sis pem ua li ko Nkauj Yim xeem, es kom peb tej tub tej ntxhais tus sib yuav xwb. Yog li cas? Tab sis mas tsis yog neb lawm, ib tug tsis yog, tab sis yog neb lawm, yog wb los kuv hais no. Koj nug tus no xwb os, yus tsis los koom lawv li os. Kho siab no. Koj cia nkawd zaum xwb puas muaj piav? Kho siab ces. Tab sis nws yeej muaj, yog tsis muaj nkauj pug niam txiv no, peb yeej tsis nyob ib hmo, peb yeej tsis paub peb ua. Yog koj muaj qhov twg zais tham peb, koj tsis zais los tham peb. Yog hais tias koj lub tsev kiag lawm, kuv mas kuv xav ntawd lawm na. Nkauj Siab, Nkauj Siab, ho yog hais tias ib yam li tias koj yog kuv kwv, kuv yog tij, tus no yog tus kwv nrab lauj, tab sis mas niam pog tsis yog tug, niam pog thiab txiv yog yus peb tus txiv, lav dab tsi ces peb tus, lawv yuav tham li cas ces tham ntawd xwb na. Nej tsis ua nej, nej mloog nej. Li ntawd xwb os, nej mas kuv nyiam ua li ntawd. Vim rau hais tias nej los haus cawv tau ne, nej cov cawv tau nej ntsia, yog haus txhij lawm, yog haus txhij lawm lauj no ces wb ua tom no ces nej plaub tug nej ua nej nej thiab los mas ces peb plaub tug ua tom no thiab mas. Txoj kev tau yeej tau, txoj kev zoo siab peb plaub tug yeej zoo siab. Zoo li ua na muaj nws li ua tus zoo li ces cia lawm kuv niam kuv zoo li tos ua tos tos no nws muaj nyob 18.